Ben bir bilim insanıyım. Sonuçta ölümsüzlüğü arıyorum ve yaşlanma benim için bir hastalık. Her bütçe sağlıklı beslenebilir. Kendine sağlıklı beslenecek bir içerik bulabilir. Yaşlanma dediğim zaman benim beynim diyor ki işte sen artık ölmeye yakınsın. Öyle düşünüyorum. Yani Siz zihinsel olarak kendinizi buna adapte etmez. Hayır, ben gencim ve hala yapabilecek pozisyondayım gibi zihninizi programlarsanız, o zaman işte hücreleriniz de buna benzer bir şekilde, paralel bir şekilde davranmaya başlıyor. Bakın, sağlıklı beslenmeyi hiçbirimiz bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de mesela bir şey söylediğiniz zaman ya sağlıklı beslenelim, hemen ya bu zengin işi. Ya zengin işi falan değil. değil. İnsanlar bunu uzun ömürlü olmak, yani ölümü yenmek, ölümsüzlüğü aramak gibi zannediyor. Öyle bir şey yok. İnsanlar da birbiriyle aynı kronolojik yaşa sahip olsalar da biyolojik yaş olarak birbirlerine eş değiller. İnsanlar bunun gerçekten basit bir şey olduğunu biraz dikkatle, yani ömürlerine bir 10 sene katabileceklerini insanlara göstermek istiyorum. Yani böyle İnsanların artık olayın basitliğini anlaması lazım. Yani bugün yani ben bütün gün boyunca size sebep üretebilirim. Bir şeyleri yapmamak için ama bunu duymak da istemiyorum. Yani bana nasıl yapılabileceğini söyle. Değerli izleyiciler, United TV'ye hoş geldiniz. Bugün gerçekten son yıllarda sağlık dünyasının en çok konuşulan, aynı zamanda en çok yanlış anlaşılan başlıklarından bazılarını ele alacağız. Longevity, sağlıklı yaşalma, hücresel sağlık, epigenetik aslında geniş anlamıyla insan ömrünün geleceği. Bugün artık insanlar sadece hastalanınca ne yapacaklarını değil, nasıl daha sağlıklı yaşayabileceklerini, yaşalırken nasıl daha güçlü kalabileceklerini, hatta biyolojik olarak nasıl daha iyi yaşanabileceklerini konuşuyorlar. Bu konuları konuşmak üzere çok değerli bir konumuz var. Profesör Doktor Kaan Yılancıoğlu. Kaan Hocam moleküler biyoloji, genetik, biyoteknoloji ve yaşam bilimleri alanında uzun yıllardır çalışmalar yapıyor ve sanıyorum birçoğunuz da zaten tanıyorsunuz. Ve son dönemde çıkarttığı Longevity ile Her Yaşta Kalıcı Sağlık kitabıyla da sağlıklı yaşama konusunda bilimsel perspektifleri ele alıyor. Kaan Hocam hoş geldiniz. merhaba, hoş bulduk Kemal Bey. Uzun bir giriş yaptım ama yapmam gerekiyordu. Nasılsınız? İyisiniz? Çok teşekkür ederim. Tabii yani giriş olmak zorunda bir şekilde, Değil mi? tanışmak açısından seyirciyle. Hem seyirciyle hem sizinle de biz ilk defa bir araya geliyoruz. Daha öncesi yok. Biraz o yüzden hem çok sorularımız var hem de birbirimizi anlamamız açısından birçok şey konuşmamız gerekiyor. Doğru. Şimdi eskiden insanlar daha çok işte hastalıkları falan konuşurlardı. Artık bugün hastalıktan ziyade yaşlanmayı konuşuyoruz ve daha uzun insanlar yaşamak istiyorlar. Burada longevity, ben bunu Türkiye'ye gidip geldiğimde buradan çok Türkiye'de duydum bu terim. Bu artık yani bayağı da popüler bir şey. Longevity'nin ne olduğunu anlamamız açısından ben sizin longevity kavramınızı merak ediyorum. Siz nasıl tanımlıyorsunuz? Benim tanımım, şimdi biz gençliğimizden beri tabii ki batılı ülkeler, insanların bisiklete binip, özellikle ileri yaşlardaki insanların bisiklete binip orada işlerine gittiklerini falan izledik yani dizilerde, filmlerde ve çok enteresan gelirdi. Yani çünkü bizde 60 yaşına gelen insanlar genellikle yatak döşek yatarken veya o yaşlarda hastalıklarla boğuşurken, İsveç'teki veyahut da Finlandiya'daki bir 80 yaşındaki bir insanın orada bisiklete binip işine gitmesi bize çok ilginç gelirdi. Yani ben gençliğimde bunları izlerken bana da çok ilginç gelirdi. Benim için longevity kavramı tam olarak bu. Yani ne zaman öleceğimizi tabii ki bilmiyoruz. Yani her an her şey Tabii olabilir. ki. Bir kalp krizine bakar bu. Yani bir stroke, bir inmeye bakar. Yani her şekilde bir kanser veyahut da bir kaza. Yani bir şekilde belirli bir lifespan dediğimiz bir hayat zamanımız, ömrümüz var. Ama bu ömrü nasıl yaşadığımız da çok önemli. Yani bu ömrü sağlıklı mı yaşıyoruz? Ayaklarımızın üzerinde mi yaşıyoruz? Yoksa yatak döşek yatarken ilaçların içinde ve ilaç havuzunda yüzerken mi yaşıyoruz? İşte longevity kavramı burada devreye giriyor. Bu anti-aging veyahut da uzun yaşamak değil. Yani ne kadar yaşayacağımız bilemem. Ama o yaşadığımız süre 50 ise 50, 60 ise 60, 80 ise 80, 100 ise 100. Onun %90'ını, %95'ini, olabilecek kadar fazlasını sağlıklı ve ayakta bir şekilde yaşamak. Longevity.
Ya o zaman buradaki en çok sizin de duyduğunuz, en çok yanlış anlaşılan bölümleri nedir longevity'nin? En çok ne yanlış anlaşılıyor? En çok yanlış anlaşılan şey birincisi buydu. İnsanlar bunu uzun ömürlü olmak, yani ölümü yenmek, ölümsüzlüğü aramak gibi zannediyor. Öyle bir şey yok. Bilimsel olarak evet, longevity ikiye ayrılırsa, bilimsel kısmında evet biz hala ölümsüzlüğü arıyoruz. Ben bir bilim insanıyım. Sonuçta ölümsüzlüğü arıyorum ve yaşlanma benim için bir hastalık. Yani çözülmesi gereken bir problem. Bilim Evet. insanı tarafı. İnsan tarafım tabii ki olabildiğince fazla yaşamak istiyor. Dolayısıyla insanlar bunu tamamen böyle biz kafayı yemişiz ve bir şekilde ölümsüzlüğe uğraşıyoruz zannediyorlar. Ama hayır, biz ömrümüz vefa ettikçe sağlıklı olmaya çalışıyoruz. Birinci bu yanlış anlaşılıyor. İkincisi de çok pahalı aletler, gereçler, efendim zenginlik olması gerektiğini zannediyorlar. Yani insanlar, ben genelde sosyal medyada paylaşımlar yaparken de bunu görüyorum. Hocam zamanımız mı var? Hocam paramız mı var? Hocam çoluk çocuk var. Hocam işimiz gücümüz var. Yani insanlar bunun zihinsel bir şey olduğunu değil. Çünkü sağlıklı yaşamaya çalışmak bir disiplindir. İnsanlar bunun disiplin olduğunu anlamak istemiyor. İnsanlar bunu sanki zoraki yapılacak bir görevmiş gibi ve herkesin de yapamayacağı bir şeymiş gibi zannediyorlar. Onu böyle farklı bir yere koyuyorlar. Bu bir disiplin. Yani biz bu disiplini de vermeye çalışıyoruz. Burada da bir yanlış anlaşılma var. Longevity kavramının içerisinde olan sağlıklı yaşam pratikleri zenginlik gerektirmiyor. Evet, tabii ki birçok alet görüyoruz. İşte birçok tedaviler var ama yani bunlar değil longevity kavramı. Ya orada aslında çok doğru bir yerdesiniz. Yani biz bunu daha önceden hemen önce konuştuğumuzda bizim bariatric proseste söylemiştim. Hastaları nasıl hazırlıyoruz? Ben orada hep oradaki yayınlarda şunu söylüyorum. Yani bazen işte morbidly obese bir hasta şey olarak düşünüyor kendini. İşte bir kurban olarak düşünüyor ve bütün yapması gerekenlerinin morbid obesity olduğundan dolayı öyle bir şey olduğunu düşünüyor. Ben de hep diyorum ki ya biz işte Dr. Irgay ile beraber yapıyoruz biz onu programları. Yani şimdi Dr. Irgay ile ben ikimiz de işte morbid obesity olmayan insanlarız. Ama intermittent fasting yapıyoruz hafta içi mesela. Yani ben 15-16 saat bir şey yemediğimi biliyorum. Yani ve bu bir disiplin haline geldi. O da aynı şekilde. Yani yürüyüş yapmamız işte çok basit, işte ben hep diyorum arkadaşlara da diyorum. Yani mesela özellikle belli bir yaştan sonra bu koşma olayı falan, ondan ziyade yani 20-25 dakika yemekten sonra yürümek belki de yani işte 1,5 saat ağır bir egzersizden daha faydalı olabilir falan. Yani olayı abartmadan, yani base'de kalarak hani oralara gelmeleri gerekiyor ve biz bunu hep yapıyoruz. İşte en iyi, en fit olan kişinin de belli şeylere dikkat etmesi gerekiyor. Fit olmayan kişinin de aynı şekilde bir şeylere dikkat etmesi gerekiyor. Tabii bunların seviyesi belki biraz değişiyor ama buradaki disiplin dediğiniz o her gün yapılması gereken ya da haftalık yapılması gereken şeyler değişmiyor. Yani şimdi bu konuya tekrar döneceğiz çünkü sizin kitabınızdan da konuşmak istiyorum. Ama şeyi de anlamak istiyoruz. Yani biz neden yaşlanıyoruz? Yaşlanmamız aslında biraz biyolojik bir saat gibi düşünebilirsiniz bunu. Doğanın bir şekilde canlıya yüklemiş olduğu bir ölüm saati aslında bu. Yani iki taraftan dediğim gibi bakabilirsiniz. Doğa bunu insana yükledi. Bir şekilde içimizde bir saat çalışıyor ve bu saati biz epigenetik saat diyoruz. Bu telomer boyutumuzun hücrelerimiz bölündükçe kısalması, yani hücrelerimizin bölünme kapasitesinin bölündükçe azalması ta dahil olmak üzere epigenetik olarak genlerimizin üzerine çeşitli işaretlerin ve işaretçilerin eklenmesiyle genetik olarak çeşitli genlerimizin fonksiyonlarını kaybetmesi ve metabolizmamızın ve fonksiyonlarımızın kaybıyla birlikte organlarımızın artık eski işlevlerini yapamayıp bizi yani failure dedin, yani artık böyle bozulmaya doğru sürüklediği bir aslında proses var. Şimdi bugün için biz artık yaşlanmayı bu yüzden bir hastalık olarak değerlendiriyoruz. Çünkü hastalık nedir? Bir organın veyahut da bir fonksiyonun bozulmasıdır. Yani tam anlamıyla bir failure'dır. Yani bozulma karşısında bizim metabolizmamız tabii ki durur. Yani kalbiniz durduğu zaman kan pompalayamayıp ölmek Evet. gibi.
Bu yaşlanma da buna benziyor. Genlerimiz çalışmayı yani bozulduğu zaman genlerimizin çalışması o çeşitli işaretçilerle biz ona metilasyon diyoruz. Hı hı. İşte epigenetik de zaten buradan kaynak alıyor. Hipometilasyon özellikle yani metilasyon kapasitemizi kaybetmemiz yaşlandıkça ve belirli lokal genlerdeki hipermetilasyonlar onlar da özel genleri bozmaya başlıyorlar. Ne oluyor böylelikle? Kansere karşı bizi koruyan genlerden bazıları duruyor. Antioksidan mekanizmamızı çalıştıran bazı genler çalışamamaya başlıyor. Ve dolayısıyla biz dış faktörlere, o çevresel faktör dediğimiz faktörlere daha açık hale geliyoruz. Savunmasız hale geliyoruz. Bu da bizi ne yapıyor tabii ki? Hastalıklara ve sonunda da ne yapıyor? Ölüme götürüyor. Yani yaşlanma bir biyolojik süreç. Hı hı. Ama buna tabii ki bilim insanları olarak biz artık geri dönebilir, geri dönüştürülebilir bir süreç olarak bakıyoruz. Peki şimdi ben bazı programlarınızı da izledim yayına hazırlık açısından. Hepsini izleyemedim tabii ki ama bazı öne çıkanlara baktım. Biz son günlerdeki sosyal medyadaki postlarınıza da baktım. Şimdi iki kişi yan yana koyuyorsunuz çok acımasızca ve bunlar aynı yaşta diyorsunuz. Yani şimdi ilk bakışta böyle şey geliyor. Az önce söylediğim gibi acımasızca geliyor ama yani orada bir şey var, point var. Yani bir şey söylemeye çalışıyorsunuz. Yani aynı yaşta 60 yaşındaki iki insan çok farklı gözüküyor. Son kim vardı sizin şeyde örneklerinizde? Son Levent Kırca ile mesela Levent Kırca değil mi? Ramazan Demir diye Evet, genç bir kardeşimizi yan yana koymuştum. Aynı 28 yaşındaydı ikisi de. onlar hakikaten o doğru mu? Hakikaten 28 yaşında Evet onlar. doğru gerçekten öyle. Çok kötü ya. Ee, Ya Yani şöyle bir şey düşünün. İki yani tip yaşımız var. Biri kronolojik yaş, bir tanesi de biyolojik yaş. Şimdi benim de bazı arkadaşlarımda, bazı yine danışanlarımda bu arada Hı hı. biyolojik yaş ölçümü yaptırmış olan özellikle danışanlarımda 40'lı yaşlarında olup 30'lu yaşlarında biyolojik yaşı çıkan insanlar var. Şimdi yani organlarımız da tabii ki yaşlanma yılları aynı değil. Organlarımızın yaşı da aynı değil. Yani santral sinir sisteminizle kardiyovasküler sisteminiz veyahut da sindirim sisteminiz aynı yaşta olmaya da biliyor. Yıpranmaya göre. Ve insanlar da böyle. İnsanlar da birbiriyle aynı kronolojik yaşa sahip olsalar da biyolojik yaş olarak birbirlerine eş değiller. Genetik Hı hı. faktörler, çevresel faktörler, yaşam koşulları, stres, görüntüdeki yani algılanan görüntüleri, Evlilik ve çocuğu da ekleyelim oraya. evlilik, çocuk, onun dışında tabii ki buna benzer birçok faktör, zor bir iş, yıpratıcı bir hayat. Yani bunlar çevresel faktörlerle insanların o bahsettiğim telomer kısalmasını hızlandırıyor. Epigenetik yaşlanmayı hızlandırıyor. Dolayısıyla kişiler birbirinden daha farklı şekilde yaşlanıyor. Herkes aynı şekilde yaşlanmıyor. O yüzden biyolojik yaşlarımız birbirinden tamamen farklı. İşte o sebeple 2-28 yaşındaki insanı yan yana koyduğunuzda biri 35 gösterebiliyor, ötekisi 23 gösterebiliyor. Ya da ona benzer. Şimdi mesela ben de 45'ime geliyorum artık. Ama aynaya baktığım zaman kendimi hiç 45 yaşında gibi görmüyorum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Benim yaşımı kaç görüyorsunuz? Bakmadıysanız internetten. Yani internetten bakmadım. Mesela sizi de 40'lı yaşlarda görüyorum. 40'ların ortalarında. Maksimum Ben 40'ların. 52. Evet 40'ların sizin de belli ki bir noktada biyolojik yaşınız biraz daha erken görünüyor. Yani nice Biraz insanlar vardır çevrenizde aynı yaşta olan. ya şey var ki yani Farklı ben görünüyorsun. biraz hayata bakış açısıyla da ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi ben bu yaşlanma yani yaş almak ayrı bir şey tabii ki az önce de konuştuğumuz gibi ama yaşlanma dediğimiz zaman yani burada şunu kabul etmek gerekiyor. Yaşlanma dediğim zaman benim beynim diyor ki işte sen artık ölmeye yakınsın. Öyle düşünüyorum. Yani ben şimdi yani genç bir grupla da çalışıyorum. Yani tabii ki her yaştan arkadaşlarımız var ama mesela teknoloji konusunda hiç geri kalmamaya çalışıyorum. Çünkü Doğru. teknolojiyi pick up etmediğim sürece biliyorum ki yaşlanıyorum. Yani Evet. şimdi burada mesela şu an sizinle yayın yapıyoruz. Yani ben bu yayını daha önce işte Zoom'dan direkt yapabiliyordum. Bunların yani ne olabileceği işte AI kullanıyoruz mesela. Şimdi ben AI ya işte bu yeni ben bunu kullanmayacağım dediğim an
biliyorum ki o iş bitmiş gibi geliyor. Yani biraz tabii ki olayın Doğru. genetiği var ama bakış açısı, yani hayata nasıl bakıyoruz, işte olumlu muyuz, ben onları hani çok hissediyorum. Hatta bazen moralim de bozuluyor. Yani bazen hani insan biri geliyor, işte ya işte o yaşta değil misiniz? Diyorum zaten tamam değilim, yani o yaşta hissetmiyorum. Yani şimdi Biyolojik olarak da öyle. hı hı, Bakın bu arada. Biyolojik olarak da kişi zihinsel olarak kendisini ya ölüme hazırlar hı hı, ya da yaşamını uzatmaya kendisini planlar. Şimdi biyoloji bize şunu söylüyor. 40'lı yaşlarımıza kadar özellikle ürememiz, yani 35'e hı hı, kadar diyelim. Ürememizi tetiklemek adına bize yaşlanmama şeyi sunuyor. 35'ten şansı sunuyor. hı hı. Bu bir şans. 35'e kadar bütün hepimizde var bu. Bu cebimize konulmuş bir kredi gibi düşünebilirsiniz. Hayat bu Doğru. krediyi hepimizin cebine Hı hı, 35 yaşına kadar koyuyor. 35 yaşından sonra diyor ki o saate kadar üremediysen ya da ürediysen de fark hı hı, etmez. Daha fazla üreyemeyeceğimizi hesaba katarak doğanın sonuçta bu planı ve bize diyor ki siz artık kapasitenizi belirli bir noktada kaybediyorsunuz ki testosteron seviyeleri o seviyeden zaten o yaştan sonra düşmeye başlıyor ve gerileme de 35'lerden sonra başlıyor. NAD seviyeniz de düşüyor, mitokondrileriniz de azalıyor, eklemleriniz de gidiyor, kaslarınız da azalıyor. Bir şekilde bütün vücut gerilemeye doğru gitmeye başlıyor. Ama siz bu gerilemeyi kabul ederseniz doğanın planını kabul eder. Balık gibi, hani vardır ya balıklarda, ölmeyi kabul eder, ters dönerler. Şimdi o şekilde evet. kendinizi bırakırsanız o zaman doğanın planı zaten işler ve hızlı bir Hı hı, şekilde sizi öldürür. Ama siz hala da zorlarsanız tersine, çünkü insan adapte olan canlının, yani insan vücudu hı da hı, canlı vücudu da adapte olan bir yapıya sahiptir. Siz zihinsel olarak kendinizi buna adapte etmez. Hayır, ben hala gencim ve hala able, yapabilecek pozisyondayım gibi zihninizi programlarsanız o zaman işte hücreleriniz de buna benzer bir şekilde, paralel bir şekilde davranmaya başlıyor. Hücreleriniz de daha genç olmaya çalışıyor. Kaslarınızı korumaya başlıyorsunuz. Hormon seviyeleriniz yine bir tık yükselme eğilimi gösteriyor. hı hı, Yani o yüzden zihin burada gerçekten çok önemli. Eskiden insanlar bu zihne sahip değillerdi. Yani eskiden bu kadar yaşlı görünüyor hı olmaları, hı. bugün bu kadar daha genç görünüyor olmamızın nedenlerinin başında da bu geliyor. Çünkü sağlıklı yaşam koşulları ve yani expected life Hı span hı. hepimizin daha yüksek. Evet, Yani biz artık 80'lerimize kadar yaşamayı planlıyoruz minimum. çok doğru. Ama eskiden insanlar 60'larında öleceklerini düşünerek yaşıyorlardı. Çok Yolun doğru. yarısı onlar için 30'lardı. Bizim için yolun yarısı artık neredeyse 80, olursa 40'lar 45'ler yolun yarısı bizim için. O O süreçte de sebeple hazırlık yapmadılar. O 60'larında, 70'lerinde oralara kadar yaşayabileceğini düşünen insanlar, aslında ben onlar adına biraz üzülüyorum, o nesil adına. Çünkü yani daha uzun yaşayacaklarını bilmedikleri için ona göre de bir hazırlık yapmadılar aslında zihinsel olarak. Yani o yüzden de biraz boşta kesinlikle. kalıyorlar ve o boşluk aslında çok da çekilir bir durum değil gibi geliyor biraz. Ama siz az önce hücrelerden bahsettiniz. Ben e, tam o konuya girmek üzereydim. Burada bir hücresel beslenmeden bahsediyoruz ve hücrelerin davranışlarından bahsediyoruz. Bazen insanlar bunu biraz şey gibi düşünüyor. İşte acaba bir pazarlama mı yapıyoruz? Yani aslında öyle değil. Burada bir bilimsel bir gerçeklik var, özellikle sizin kendi uzmanlığınızda. Bunu biraz açabilir misiniz? Yani hücre sağlığı için neye ihtiyacımız var? Hücre beslemek doğru bir kavram mı? Böyle bir şey mümkün mü? Kesinlikle haklısınız. Şimdi tabii dünya pazarlama dünyası. Artık neyin doğru neyin yanlış olduğunu çok algılayamıyor insanlar. O yüzden de her şeye pazarlanan bir şeymiş gibi tabii ki bakıyorlar. Hak veriyorum. Hı Ben de hı, öyle bakıyorum, hepimiz gibi. Ama bilimsel kimliğimle konuşmam gerekirse, yani pazarlamak adına konuşmuyorum tabii ki. Bilimsel kimliğimle konuşacak olursam, evet, hücrelerimiz dokularımız organlarımız sistemlerimizin ve sistemlerimiz de tüm metabolizmamızın, hı hı, vücudumuzun yapı taşları. Yani hücre dediğiniz şey aslında temelde yaşlanan şey. Hücrenin yaşlanması, bugün konuştuğumuz zombi hücreler, mesela işte zombi cells hı hı, dediğimiz o zombi hücreler, yaşlanan senescent
senescent hücre, senescent denilen yaşlanmış hücreler. Bunlar fonksiyonu bozulan hücreler ve fonksiyon gerçekleştiremediklerinde dokuları, yani bir araya geldiklerinde oluşturdukları fonksiyonel yapıları bozmaya başlıyorlar. Ve diğer hücreleri de yaşlandırmaya başlıyorlar. Yani kötü komşu gibi düşünün bunu. Yani iyi bir komşunuz olursa siz de mutlu olursunuz. Kötü bir komşunuz olursa siz de mutsuz olursunuz. Doğru. Hücreler de bu şekilde birbirine komşuluk yapıyorlar. Şimdi burada tabii ki biz hücresel seviyeye iniyoruz. Yani sitoloji dediğimiz bilime doğru iniyoruz. Hücreleri nasıl canlandırabiliriz? Hücreleri nasıl yenileyebiliriz? Çünkü yenilenmesi gereken şey, vücut dediğiniz şey hücrelerinizden ibaret. Hücreleri yeniliyoruz aslında. Yenilemeye çalışıyoruz. Olayımız o. Ve hücreleri nasıl yenilersiniz? Bir, onlara iyi besin vermelisiniz. Eğer onların besini olmaz ise o zaman hücreler besinsiz kalarak büyüyemeyecek, bölünemeyecek, kendilerini onaramayacaklardır. İki, o besinlerle birlikte o besinlerin sindirilmesini sağlayan organellerin, yani hücrelerin de organları var. O organları besleyecek mineralleri ve vitaminleri de onlara vermelisiniz. Bunlara da biz kofaktör diyoruz. Sonuçta o kadar vitamini, o kadar minerali niçin yiyoruz? Neden tüketiyoruz? Niçin güzel beslenelim diyoruz? Çünkü hücresel besin kaynağı bunlar. Bunlar hücrelerimizi besliyor. Ve hücreleri beslemek için daha ne yapmalıyız? İyi bir taşıma sistemine sahip olmalıyız ki bu besinleri hücrelere götürelim. Oksijeni hücrelere götürelim. Şimdi bunun için de ne yapıyoruz? Egzersiz yapıyoruz ki periferik dolaşıma kadar, periferik sistemimize kadar, yani vücudumuzun en uç kılcallarına kadar kanı, yani besinleri ve havayı, oksijeni taşımayı sağlayabilelim ki hücrelerimiz yine beslensin. Ve stresten uzak durmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü hücrelerimiz stresle ortaya çıkan hormonlardan direkt etkileniyor. Stres hormonları kortizolden direkt etkileniyor. En önemli şey, beslenmemizde şekeri düzenlememiz gerekiyor. Çünkü şeker inflamasyona, oksidasyona ve hücresel hasara neden oluyor. İşte onu da kontrol etmeye çalışıyoruz. Yani biz ne yapıyorsak hücrelerimizi etkiliyoruz aslında. Yani bugün yediğiniz şeker midenizi rahatsız etmiyor. Midenizi rahatsız etmiyor. Midenizdeki hücreler ve midenizdeki hücrelerden emildikten sonra vücudunuzdaki tüm hücrelerinizi rahatsız ediyor. Bugün bir dolaşım bozukluğu, kalp hastalığı, damar hastalığı dokularınızı, hücrelerinizi oksijensiz bırakıyor. Mesela işte hiperbarik oksijen tedavisi. Evet. Kötü bir şey mi? Çok iyi bir şey. Neden çok iyi bir şey? Çünkü insanların dolaşımı yıllar geçtikçe yavaşlıyor. O yavaşlayan dolaşım periferik sisteme ve uç dokularımıza oksijen taşınmasını engelliyor. Oksijen taşınamayınca işte oradaki hücreler ölmeye başlıyor. Zarar görüyorlar. Ve bir şey daha var. Hücrelerinizin, bunlar yaşayan birimler oldukları için bunlar dışarıya atık maddeler de bırakıyorlar. Bu atıkların da temizlenmesi gerekiyor. Bunda ne yapıyor? Bunda lenfatik sistem yapıyor, bunu temizliyor. Beyinde glimfatik sistem bunu yapıyor, temizliyor. Eğer beyninizdeki toksinler temizlenemezse o zaman ne oluyor? Beyin sisi oluyorsunuz. Lenfatik sisteminiz doğru çalışmazsa ne oluyor? Kanser olabiliyorsunuz. Oksidatif hasar ortaya çıkabiliyor. Staz denilen damar bozukluklarından kaynaklı, damar yetmezliğinden, dolaşım yetmezliğinden kaynaklı oksidasyon başlıyor, inflamasyon başlıyor ve oralarda da hasarlar oluşuyor. Yani gördüğünüz gibi her şey hücrelerle ilgili. Hücreli yeteri ilgiyi gösterdiğiniz zaman hücreleriniz sağlıklı olduğu zaman, o zaman işte sağlıklı bir vücuda sahip oluyorsunuz. Oraya uykuyu da ekleyelim değil mi? Ha, o çok tabii ki. Uyku dediğiniz şeyde ne yapıyor? Bize onarım zamanı veriyor. Evet. Bazen ben Onarım ben de olmazsa, onarım uykuda oluyor çünkü. bazen ben de biraz o konuda kötüyüm ama yani tabii ki iyi tavsiye vermek zorundayız. Yani uyku önemli. Çok.
Peki burada fonksiyonel yaşam diye bir kavram karşımıza çıkıyor ve burada artık yani bir 80 yaşında bir kişiyi düşünelim. 80 yaşında bağımsız, hareketli, zihinsel olarak aktif yaşayabiliyor mu? Bunlar tabii ki fonksiyonel yaşam olarak öne çıkıyor. Siz bunu biraz hani tabii ki konuştuğumuz bazı şeylerde, bazı yerlerde biraz overlap oluyoruz ama bunu bir fonksiyonel yaşam olarak tanımlamak isterseniz bu tanım nasıl olur? Fonksiyonel yaşam, insanların ayakta geçirdikleri, torunlarıyla iyi vakit geçirebildikleri, hayattan zevk aldıkları, hala bir şeyler yapacak güce sahip oldukları yaşam aslında. Yani siz hepimiz biliyoruz yani hastayken ne oluyor? Umurumuzda değil dünya. Hı hı. Neden? Çünkü yani hastalandığınız zaman bir şeyin anlamı kalmıyor. Yani bir yeriniz ağrırken yapacağınız bir işi düşünmek istemiyorsunuz. Herhangi bir sorumluluğu düşünmüyorsunuz. Dolayısıyla fonksiyonelliğinizi kaybetmiş oluyorsunuz. Aslında longevity kavramı biraz da bu. Yani fonksiyonel hayatımıza devam edebilme bize yetisi kazandırmaya çalışıyoruz. Yoksa öteki türlü dediğiniz gibi 80 yaşına geldiniz veyahut da 70 yaşına geldiniz. Allah uzun ömür versin. Sonra ya bir bakıyorsunuz 50'li yaşlarınızdan beri şekersiniz, insülin direnciniz var, efendim kalp hastasısınız, hipertansiyonunuz var, 2 adım atıyorsunuz, yoruluyorsunuz ve hatta ayağa kalkamıyorsunuz. Şimdi bu fonksiyonel bir hayat değil tabii ki. O yüzden hepimiz neyin peşindeyiz? Artık fonksiyonel bir hayatın peşindeyiz. Çünkü eskiden neydi? Nasıldı eskiden? İnsanlar hastalanana kadar haldır haldır koşardı. Doktora gitmezlerdi. Sonra ne olurdu? Sonra da giderdi hastaneye. Doktordan, hastaneden medet umardı. Ama doktordan, hastaneden bir fayda gelmediğini artık öğrendik. Bütün insanlar artık teknolojik devirde bunu biliyoruz artık. Ne doktordan ne hastaneden bize fayda gelmiyor eğer hastalanırsak. Evet. Yani Ne olur hastalanmadan ancak önce yani orada hastalanmadan önce ancak olması gerekiyor. aynen ancak ne oluyor? Acımızı dindiriyorlar. Yani bu koşamayan atı itlaf etmeye benziyor. Yani ama neyle? Acısız bir şekilde. Yani sonuçta önemli olan orada nedir? Hastalanmamak. Önemli olan hastalanma sürenizi, fonksiyonlarınızı kaybetme sürenizi maksimize etmek. Yani o yaşam süresini, sağlıklı yaşam süresini maksimize etmek. Hani şimdi her şeyin maxing'i var ya, Evet. face maxing, Ya, işte look beautiful Max ya. maxing. Değil mi? Biz ne yapacağız? Biz de life maxing yapmaya çalışıyoruz. Derdimiz o. Peki bazılarımız genetik olarak diğerlerine göre şanslıyız, bazen de değiliz. Genelde işte insanlar şöyle düşünüyorlar, işte ailemde işte diyabetik hastalık varsa bende de olacak. Ya da işte ailede kanser varsa bende de olacak. İşte bir şekilde biraz genlerimiz kaderimiz midir? Hani coğrafya kader gibi, genler kader mi gibi diye bir soru ortaya çıkıyor. Burada gerçekten genler kader midir? Genler bir noktaya kadar kaderdir. Yalnız şöyle, tabii hangi genler ve hangi seviyeye kadar. Bazı seviyeler öyle bir kötü ki maalesef bunlara biz mutasyon diyoruz. Hı hı. Bu genetik mutasyonlara sahip olduğunuz zaman gerçekten o sizin kaderiniz oluyor. Değiştiremiyorsunuz. Bir mitokondriyal hastalığınız olduğu zaman, bir lizozomal hastalığınız olduğu zaman, yani hücresel seviyede etkili bir genetik hastalığınız olduğu zaman evet o sizin kaderiniz oluyor. Ama yatkınlık dediğimiz toplumun belirli bir kısmında hali hazırda mevcut olan sizinle birlikte bu yatkınlıkları taşıyan insanların arasındaysanız bu yarı kaderiniz oluyor. Yani diyabet yatkınlığı genlerine sahip iseniz illa diyabet olacaksınız anlamına gelmiyor. Ama doğru yaşam koşullarıyla yaşamazsanız o zaman dedeniz gibi, anneanneniz gibi, anneniz, babanız gibi diyabet olma ihtimaliniz normal topluma göre yüzlerce kat daha fazla oluyor. İşte o yüzden biz yaşam koşullarını genetik kaderimizdir diyerek ya işte neyse öyle gidelim Evet. demiyoruz. Yaşam koşullarımızı genetiğimize göre planlıyoruz. Eskiden sorardık annenizde babanızda efendim anamnez derler buna işte tıpta. Efendim annenizde babanızda şu hastalık var mı? Diyabet var mı? Kalp hastalığı var mı? Bunları neden soruyorlar?
Çünkü yatkınlıkların anlaşılması için. Ama artık biz bilimsel olarak ileri bir seviyedeyiz. Artık genetik olarak da bakabiliyoruz bunlara. Genetik test yapıyoruz yani. Artık annesine babasına acaba annende var mı babanda var mı diye bakmamıza gerek yok. Yani sormamıza gerek yok. Artık genetik test diye bir şey var. Genetik testini yaparız. Eğer riskleri varsa kişiye söyleriz. Deriz ki ya senin bu risklerin var, ona göre dikkat et. Yani şekerden uzak dur. Ne bileyim protein fazla beslen gibi bir takım şeyler söyleyebiliriz. İşte o zaman genetik kaderiniz olmaktan çıkar. Ama siz genetiğinizi bilmeden böyle haldır haldır yaşarsanız o zaman aynen coğrafya kaderdir gibi genetiğiniz kaderdir olur. Ya orada şöyle, ben kendi kişisel bir örnek vereyim kendi ailemden. Benim anneannem, ben biraz anneanne çocuğu olduğum için çok da yakındım. 91 senesiydi sanıyorum vefat etti. 57 yaşındaydı. Diyet hastalığı vardı, diyabetim. Şimdi o zaman biz şöyle düşünüyorduk, 57 yaşında, yani sanki böyle anneanne de olduğu için yaşlı falan diye düşünüyorduk. Sonra benim annemin de biraz sağlık problemleri var, onda da diyabetik var ama annem hep şöyle düşündü. Şimdi izlerse bunu kızacak bana, ben bazen ailesel örnekler verince bana kızıyorlar ama başka türlü yani insanlar da anlasın istiyorum, bunu hepimiz yaşıyoruz. Şu an annem, yani Allah uzun ömürler versin, 75 yaşında ve geçen sene bir sene oldu, bir seneyi biraz geçti, triple bypass oldu, damar değişti. Ve hep biz şey düşünürdük, yani annem böyle bir ameliyatı kaldıramaz. Zaten annem de şey diye düşünüyor, şimdi annesi 57 yaşına kadar yaşadı ya, şimdi kendisi de işte 60'larında falan gidecek diye düşündü. Ve 74 yaşında bu ameliyatı oluyor. Ve orada bir şey var, vücudun bir direnci var, bir yaşama sevinci var, yaşama isteği var ve biz kurtardık. Ve şu an yine yani böyle şey yapıyorum, yani nazarda değmesin kadıncağız ama yani öncesinde, yani ameliyat öncesinde bu yani bir kriz gibi bir şey geçirdi. Onun öncesinde vücudun yüzündeki o yani oksijenin gitmediğinden dolayı, kanın iyi dolaşmadığından dolayı verilen halsizlik ve şu an ben işte Türkiye'ye gittiğim zaman bazen bakıyorum, şimdi saat 11 olmuş, annem oturuyor bizle. Dedim yani senin yatma zamanı gelmedi mi? İşte yatarım, yani şey değil. Ondan sonra ve ayakta ve inşallah daha da uzun süre böyle iyi şekilde yaşar. Aynı şey mesela babam için söyleyebilirim. Babam da 85'inde. O tamamen bağımsız bizden. Yani kendi evi falan var yani. Şimdi ablam bana çok kızacak bunu söylediğim için ama yani yine tabii geliyor annemin evine ama böyle marjinal bir hayatları var. Ondan sonra arabasını, mesela şoför var, şoför almıyor yanına, bağımsızlığını tam ilan ettiği için. Ondan sonra işte ne bileyim Antalya'ya yazlığa gidiyor tek başına. Bazen yani Kaan hocam şöyle oluyor, ben şimdi dele verdiğimde bazen New York'a falan gidilmesi gerekiyor. Diyorum yani şimdi 3 saat yol nasıl gideceğim falan filan diyorum. Şimdi babam bakıyorum sabah basıyor, işte Kayseri'de bizim bir dağda bir ev var. Basıyor, oraya gidiyor, bağ evi gibi bir şey. Aynı gün akşam geri geliyor, dedim yani iyi yüz yiyor yani böyle bir şey, yani böyle bir yolculuğu falan. Demek ki orada bir şey var. Yani bir istemek, yani yaşama bir şekilde sarılmak var ama onun dışında hani bu iki jenerasyondan şeyi görüyoruz. Artık demek insanlar anneleri ya da babaları gibi yaşlanmıyorlar ya da aynı şeylerden, babamın da yani dedem baba tarafından, o da 63 yaşında falan ölmüş. Kesinlikle, yani illa anneniz babanıza benzemek zorunda değilsiniz işte bu sebepten. Yani doğru yaşam koşullarıyla yaşarsanız şimdi anneniz diyabet yatkınlığı olabilir ki diyabet olmuş sonradan ki annesinden aldığı bir yatkınlık. Daha iyi koşullarda kendisine bakma ihtimali olsaydı, kontrol altında tutma ihtimali olsaydı, o zaman diyabet de olmayacaktı kendisi. Çok doğru. Yani orada Kalp hastalığına da yakalanmayacaktı. Allah gecinden versin tabii ki. Belki çok daha uzun süre yaşama ihtimali ortaya çıkacaktı. Yani zaten biz şu anda bunu yapıyoruz. Intervention dediğimiz şey zaten. aynen. Yani koruma yapıyoruz. Yani prevention yapıyoruz, intervention yapıyoruz. Yani bunlar bizim için artık çok önemli. Yani bu kadar modern tıp var artık. Bu kadar biomarker var. Yani vücudumuzdaki enflamasyona kadar ölçebiliyoruz. Ya bugün artık şeker ölçmek, arabamızın lastiğinin havasını ölçmekten daha kolay. Evet. Çok pratik ve Yani kolay. bunu yapmazsanız, ya mesela ben zamandan son mesela bir yıldır, 2 yıldır mesela kan şekerimi takip ediyorum çok ciddi şekilde. Yani 120, 130,
o seviyelerin üzerine gitmemesi için yani ben birebir takip ediyorum beslenmemle birlikte. Çünkü biliyorum ki o seviyelerin üstüne çıkarsa inflamasyon arttıracak vücudumda. Onu bildiğim için de bunu takip ediyorum ve yani sonuçta yani bu kimilerine göre manyaklık da gelebilir. Hayır, Ama bu manyaklık değil. Şöyle yani şimdi mesela şu an benim yaşımdaki bir insan hem erkek olduğumuz için hem de yaşımdan dolayı yani kalp krizi geçirme ihtimali yüksek olan bir gruptayız. Ben kendi açımdan tabii, söyleyeyim. Ben sizden biraz tabii. daha yaşlıyım ya. Şimdi öyle olarak baktığımız zaman şimdi diyoruz ki ya ben eğer ki fitness'ım iyi değilse, yürüyüşlerimi yapmıyorsam, işte tenis oynuyoruz, oynamıyorsam, eğer aktif bir hayatım yoksa, yediklerime dikkat etmiyorsam bu riski artırıyorum. Ama ben burada hep şey diyorum. Zaten az önce sizin söylediğiniz işte doktorlar ve hastaneler konusunda yani şöyle orayı biraz açmak da isterim. Yani burada bizim söylediğimiz yani işte bir aile doktoruyla senelik işte kan tahlillerini yapıyor musun? Yani mesela bazen Tabii, çok insanlar önemli. değil mi? Demir düşmüş oluyor işte vitamin Tabii, eksiklikleri bunlar çok kolayca hani tanısı konulabilecek durumlar olduğu için şimdi biz bunları aynen. bekletip ondan sonra şimdi şimdi neyi duyduk hani hep şeyde oluyor ya hani bu insanlar sosyal medyadan haberler şudur budur biraz da tabii bilgi karışıklığı da var orada. İşte çok sayıda işte şu yaşta adam ölüyor. Ya bir o yaştaki adam sayısı arttı. Yani o öyle bir şey var. İki bizim bunlardan haberimiz oluyor. Yani eskiden haberimiz olmuyordu. Kesinlikle. Üç Kesinlikle. genel Bir de olarak buyurun. siz Yani söyleyeceksiniz muhtemelen. bir de şey var yani bir prevention'ı olmamış. Bir herhangi bir o konuyla Heh, ilgili bir adım atmamış. tam Yani anlamıyla işte ondan bahsediyorum. Yani bundan sonraki tıp zaten ben size söyleyeyim paradigma yani longevity dediğiniz şey bir moda değil. Bana da herkes şunu soruyor. Hocam ya bunun da modası geldi, bunun da geçer modası. Bakın bu bir moda değil. Longevity dediğimiz kavram artık tıpta bir paradigma dönüşümü. Yani biz bu paradigma dönüşümünü ilaçlarda görüyoruz. Moleküler ilaçları Covid'le birlikte moleküler ve biyoteknolojik ilaçlarla tanıştık ve o birinci paradigmaydı. İkinci paradigma da bu longevity. Yani sağlıklı kalma süremizin bilimsel olarak uzamasını sağlamaya çalışmak. Yani artık insanlar, hekimler daha çok hastalık tedavisinden daha çok artık insanlar nasıl hastalanmaz üzerine çalışacaklar bizimle. evet. Evet. Yani biz bir hekime gittiğimiz zaman artık hekim böyle ölür vaziyette sedyede elbette öyle insanlar da olacağız biz de hepimiz olacağız. Ama daha çok iş yoğunlukları insanların hastalıklarını prevent etmek için ve bu intervention'ı çalışmak için olacak daha fazla. Bugünden sonrası. Ve bu bir şekilde hani olmaya da başladı zaten. Şimdi orada bu moda mıdır değil midir? Orada şöyle bir şey var. Yani moda olup olmaması önemli değil. Zaten bu longevity yani artık insanlar zaten uzun yaşıyorlar. Yani ister biz bunu kabul ediyoruz, ister etmiyoruz. Yani statistiksel olarak baktığımızda zaten insanlar uzun yaşıyor. Yani buradaki yani bütün amaç bunu kalitesini artırabilir miyiz? Yani şimdi ben hani sadece uzun yaşayıp işte ne bileyim yatağa bağlayayım bir şey yapmıyorum. Yani böyle bir yaşam istemiyoruz. Ya da sadece Tabii, tabii. evden dışarı çıkamıyoruz. Yani böyle bir şey değil. Yani artık uzun yaşayabiliyoruz. Yani bu çünkü imkanlar değişti, ekonomik imkanlar değişti, insanların bilinçleri değişti. Ya mesela biz bu programı yapıyoruz. Yani ben şu an Amerika'dayım, siz Türkiye'desiniz ve biz böyle bir programı şu an canlı yapıyoruz. Yani şimdi biz canlı yayınlamayacağız bunu, Cuma yayınlayacağız ama canlı yaptığımız da oluyor. Yani şimdi teknoloji öyle bir noktada. İnsanların Tabii. erişebilmesi teknolojiye o noktada. Bunun hani kalitesini biz nasıl artırabiliriz? Ben mesela hep annem için şunu söylemişimdir. Ya keşke ben hani daha da bilinçli olmuş olsaydım eski zamanlar için söylüyorum. Anneme bir iki hobisi olmuş olsaydı. Çünkü o da bu kadar yani böyle bir ameliyattan çıkacağını düşünmüyordu. Ya da bu kadar uzun yaşayacağını düşünmüyordu. Şimdi ne oluyor? Şu sabah programını izliyorlar. Yani o da yani ne kadar iç açıcı bilmiyorum ama yani biraz hani orada sıkışıyorlar. Yani eğer biz bunu şu anki generation için değiştirebilirsek biz o yüzden zaten bunu konuşuyoruz. Yani Tabii, tabii. Kesinlikle bütün amaç o. katılıyorum size. Yani Tabii, şimdi peki kesinlikle. şeyi gördüm dün Longevity TV YouTube'da
Egemen diye bir arkadaşınız var. Onu bayağı bir eziyet ediyorsunuz. O mu size eziyet ediyor bilmiyorum ama bir 11-12 dakikalık bir ilk videonuz vardı orada. Doğru. Biz onu da paylaşacağız yayınlarda. Evet. Peki burada şimdi ben aslında yayın açılırken söyleyecektim, o hareketleri yaparken sabah düştüm. Ondan sonra hatta size mesaj açacaktım, yani buna bir şey yazalım, insanlar ısınmadan yapmasınlar falan diye. Bu Doğru. Tabii biz orada ısınmıştık. ha, Yani 10-15 dakikalık ısınmamız var bizim ama tabii güzel egzersizde. olan ne biliyor musun? Yani şöyle, şimdi ben yani o kadar sağlıkla uğraşan biri olmama rağmen yani yeni bir şey var orada. Yani hoşuma da gitti şey açısından. İlk video, yani ne yapmaya çalıştığını falan anlatıyor, rahatça anlaşılabiliyor. Ama bir de hani practical bir şey de var. Yani yapılabilecek, işte şunu yaparsan işte şöyledir ya da bunu yaparsan böyledir şeklinde. O bence güzel bir konsept olmuş. Bunda Evet. bu devam edecek herhalde, değil mi? Egemen'le. Tabii devam edecek. Hatta daha da güzel olacak. Şimdi aslında Longevity TV'nin bir nişiydi. Longevity Fitness olarak geçiyor. Onun Longevity Challenge'ı olacak. Longevity Talks'lar olacak orada. Ve Longevity Mutfak olacak. Beslenme kısmı da olacak. Hepsi için ayrı nişler, ayrı programlar olacak. Kiminde işte ben orada spor elbiseyle göreceksiniz beni. Kiminde takım elbisemle göreceksiniz. Kiminde mutfak önlüğü giyeceğiz. Yani dolayısıyla orada, çünkü longevity dediğimiz şey hayat disiplini Kemal Bey. Evet, Yani genel bir disiplin değil mi? biz bir disiplinden bahsediyoruz. Yani bu triatlon gibi, pentatlon gibi bir disiplin yani. Bu bir, nasıl hani bir sporla ilgili, siz tenis, ben de tenis oynuyordum eskiden. Ee, Nasıl böyle her sporun bir disiplinin bir şeyi vardır, kuralları vardır, kaideleri vardır. Longevity de böyle. Yani bunun kuralları var, kaideleri var. Bunlar bir şekilde öncü bilim insanları tarafından konuluyor. Bizler gibi bilim insanları tarafından sonuçta uygulanıyor ve geliştiriliyor. Yani dolayısıyla bu disiplin içerisinde bizim kanalımızda da çok farklı konseptler olacak gerçekten. Zaten zaman zaman paylaşırım yine sizinle. Yo, biz Bayağı da izleriz. güzel bir kanal olacağını ben Yo, düşünüyorum biz yani. subscribe olduk, izleriz, yani şey değil. Biz Harikasınız. de başkalarıyla paylaşırız. Bence güzel bir konsept olmuş. İnşallah çok başarılı olur. Peki şimdi dijital yayıncılıktan kitaba geçelim. Longevity ile Her Yaşta Kalıcı Gençlik diye bir kitabımız var. Ne zaman Doğru. çıktı kitap? Bir ay oluyor. Bir Bir ay ay oldu. kadar oldu. Daha yeni aslında. Yeni. Ben henüz, yani biz yeni de tanıştığımız için henüz alamadım ama okuyacağım, alacağım. Şimdi zaten ben şimdi en son geçen hafta sizinle iletişime geçtikten sonra baktım ya, işte epey bir televizyondasınız, başka yerlerdesiniz. Bir erişilebilirlik var insanlar tarafından ama kitap farklı bir olay. Kitabı yazmak için sizi motive eden şey neydi? En çok motive eden şey şu oldu Kemal Bey. Dediğim gibi insanları longevity dediğim zaman, sağlıklı yaşam dediğim zaman insanlar bunu zengin işi zannediyorlar. Ya bu herkesin evine girebilecek, herkesin hayatına girebilecek bir kavram, bir disiplin. Biz nasıl, bizim yaş grubu, siz benzer yaşlardayız. Nasıl, hatta geçenlerde okudum. Şimdi Amerika'da tıp fakültelerinde beslenme eğitimi, artık Evet. beslenme dersleri Hı hı. konulacak. Yeni sağlık mevzuatları biliyorsunuz beslenmeyi çok önemli arz ediyor. Bizim ülkemizde de öyle. Dünyanın her yerinde öyle. Bakın biz beslenmeyi bilmeyen bir nesliz. Bize kimse Doğru. anlatmadı. Protein, karbonhidrat, sağlıklı yağlar, ıvır zıvır. Bunları bilmiyorduk biz. Biz poğaçayla, simitle büyüdük. Ne bileyim yani doğru düzgün et yemeden kebapla en fazla et. Benim lahmacunla falan büyümüş bir nesliz biz. Tamam, bunları çok seviyoruz. O ayrı, kültürümüzün yemekleri muhteşem yani. Koyun her gün yerim. Bunlar ayrı ama bakın, sağlıklı beslenmeyi hiçbirimiz bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de mesela bir şey söylediğiniz zaman ya sağlıklı beslenelim, hemen ya bu zengin işi. Ya zengin işi falan değil. Değil. Her bütçe sağlıklı beslenebilir. Kendine sağlıklı beslenecek bir içerik bulabilir. Efendim egzersiz, ya jim olmadan, ya jimle mi doğduk biz, Gerek yok. affedersiniz yani. Jimle ne gerek var, işte bahsettiğiniz gibi yani yemekten sonra yarım saat yürümek için jime mi ihtiyacımız var, affedersiniz yani. Efendim ben çocuğumu alıyorum, eve geç geliyorum. Ya geç gel kardeşim, ne olacak? Egemen işte saat 12'de koşuya çıkıyor Evet, onu adam ya. duydum. 12'de, bakın geçen 1'de çıktı. Mesela yarım falandı.
Koşuya çıkıyor adam, bir saat koşuyor. Yani şimdi bunlar bir bahane değil. Yani sürekli bir bahanemiz var. Dolayısıyla bu bahaneleri silebilmek için insan biraz da böyle bir şey var. Ben kendime verdiğim o kitap benim için çok önemli. Çünkü ben o kitabı uyguluyorum. Ya o kitap benim yol haritam. Ve bu yol haritasını insanlara da vermek istedim. İnsanlar bunun gerçekten basit bir şey olduğunu biraz dikkatle, yani ömürlerine bir 10 sene katabileceklerini insanlara göstermek istiyorum. Yani böyle bir derdim oldu benim. Bilmiyorum nereden çıktı ama herhalde bilim insanı kimliğimden kaynaklı bir şeyler yani yapmak istiyorum. Dolayısıyla bu kitabı yazmak ve insanlara ulaştırmak istedim açıkçası. Şimdi kitabın okuyucular açısından, şimdi ben de bir kitap translate ettim. Türkiye'de çıktı. Farklı tabii bir kitap, bizimki Etiyopya'da yaşanan bir gerçek bir hikaye ama işte iç savaşlar falan 70'lerin sonu, çok biraz da depressive bir durum. Ama şimdi sizin kitap teknik bir kitap. Ama yani hayatın içinden olan bir kitap. Şimdi burada okuyucunun alması gereken en önemli şeyler dediğimizde bir şey duyuyorum sizden. Yani ve çok haklısınız orada. Yani insanlar nasıl besleneceklerini bilmiyorlar. Biz Elvan Odabaşı, bilmiyorum tanıyor musunuz, Ankara'da onunla birkaç program yaptık. Onun programında da özellikle Türkiye'deki genel duruma bakıldığında işte beslenme ile ilgili yanlış anlaşılan ya da bilinmeyenler. Şimdi ben onu dinlerken böyle bazen en son programda sorumu unuttum çünkü o kadar güzel anlatıyor ki. Şimdi ben bu işi bilen bir kişi olmam gerekiyor ama ona rağmen her seferinde yeni bir şey öğreniyoruz. Dolayısıyla yani bu insanlar mesela, yani bir 25 sene önce yoktu ortada. Yani diyetisyen, kim diyetisyene gidiyordu şimdi 25 sene önce? Yani değil mi? Yoktu öyle bir şey. Şimdi var. Abi Yani bu tür kitaplar, bu tür programlar, yani işte YouTube kanalları, yani şimdi ben baktım, yani hoşuma da gitti şey olarak. Yani ya bir insanların artık olayın basitliğini anlaması lazım. Yani bugün, yani biz size bütün gün boyunca size excuse, sebep üretebilirim bir şeyleri yapmamak için ama benim öyle bir şeyim yok. Onu duymak da istemiyorum. Yani bana nasıl yapılabileceğini söyle. İşte mesela yine aileden gidelim. Yani işte kışın annem diyor ki aşağı inip o zaman diyorum bir AVM'ye gideceksin. Yanında biri var hep, ondan sonra beraber turlayın kardeşim yani AVM'yi, yani şey yok. Yani 20 dakika falan alacaktır muhtemelen. Bir şey almak da zorunda değilsin. Kapalı alan. İşte üşümezsin, hastalanmazsın. Ya da işte ne bileyim mutfak alışverişine gidin. Dolan bütün oradaki şeyleri. Yine bir o kadar 20 dakika geçecek değil o mi? Yani kadar kolay o yani. kadar kolay. Yani bunu zaten hani bunu anladığımızda bir hani kafada bir klik oluyor. Yani oradaki, yani insanlar bazen şeyi de seviyorlar galiba Kaan Hocam. Yani abartıp bazen kendilerini çok ciddiye alıyorlar gereksiz yere. Ve bir şeyleri mesela abartmak istiyorlar. Ya ben işte yapacağım ama şöyle bir yere yazıldım. Şöyle bir gym var orada, işte şöyle bir şey yok. Yani bunların hepsi safsata. Yani onların tabii faydalı olanı var. Ama bunu bir denge içerisinde yapıp bir moderation içinde bir balans oluşturup bunu bir yaşam tarzı haline getirmek. Yani sizin de kitaptaki sanıyorum önemli üzerinde durduğunuz konulardan da biri olduğunu düşünüyorum bunun. Kesinlikle. Yani herkesin yapabileceği, bir çocuğun dahi okuduğunda rahatça anlayabileceği, uzun uzun okumasının gerek olmadığı, Evet. sosyal medyada okur gibi o kıvamda yazılmış. Yani dünyanın en rahat kitabı diyebilirim. Hatta benim yayıncım şunu söyledi ben bu kitabı bastığım zaman. Yani ki Kaan hocam inanılmaz bir şey yapmışsınız. Yani öyle bir hap yapmışsınız ki longevity'yi. Hani öyle bir hap yapmışsınız ki mevzuyu. Yani keşke bütün kitaplar böyle olsa dediler kendileri yani. O yüzden benim aynen söylediğiniz gibi bu kitap hakikaten bir insana bu kavramı en kolay şekilde anlatacak, hayatına sokacak bir kitap aslında. Kitabın yolu açık olsun. İnşallah daha devamları da gelir. Bence bunlar çok değerli çalışmalar. Yani sizin hani zamanınız, yaptığınız çalışmalar, bunu insanlarla paylaşmanız, bu sadece ticari amaçlı bir şey değil. Yani biz şu an bir yayın yapıyoruz. Birbirimizi tanımıyorduk. İşte ticari bir amacı Evet. yok. Siz bize bir şey ödemediniz, biz size bir şey ödemedik. Hatta siz soruları bile istemediniz. Yani Yok. bu Ben ha, ben direkt konuşmaya zaten geldim. Şöyle ya sohbet için konuşuyoruz zaten. Bir iki kitap da yani emin olun ben bunu söylediğim zaman arkadaşlar ben kitaptan para falan da kazanmıyorum zaten. Hani zaten kitap kitaptan bir de evet zor.
Türkiye'de Ya, kitap para kazandıran bir şey de değil zaten. ya şöyle Hani söyleyeyim, benim kitabın tamamen masraflarını bir de bütün herkes benden istiyor kitabı. Kimse almıyor. Bana gönderir evet, misin aynen öyle şekli. oluyor. Yani Bütün bayağı masraflı bir arkadaşlarımıza şey. dağıtıyoruz. Bir de hadi okurlarımıza dağıtıyoruz falan. Yani inanın ya, öyle bir zaten öyle bir kaygımız yok yani. Para kaygısı olan adam oturup kitap yazmaz zaten. Çok doğru. Bizim sanıyorum birkaç program daha yapmamız lazım en azından. Çünkü epey bir konuşacak meselemiz var. Yaparız, hiç Ee, problem değil. Bir şekilde biz de sizin YouTube kanalınıza da content olarak bir şekilde destekli olmak isteriz. Yine misafir etmek isteriz sizi. Türkiye'ye geldiğimde Olur, her belki zaman. yani in person bir yayın da yapabiliriz. Mutlaka, Benim için mutlaka. çok kıymetli bir interview oldu. Çok teşekkür ediyorum. Özellikle bizim şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Yani benim ailem ticaretle uğraşan bir aile. Yani ben de isteseydim hani tamamen ticarette kalabilirdim. Zaman içerisinde işte sağlık sektörüne girdim. Benim yani kökenim işte, ben Ankara Ülke mezunuyum. Burada computer okudum, MBA falan. Şimdi bu şekilde baktığınızda hani sağlık açısından sağlık alanına girmek pek de şey değildi, böyle hani beklenilen bir şey değildi. Girdikten sonra şöyle bir şey var. Yani beni bu işte kalıp daha da iyi şeyler yapmaya motive eden, tamam yani işi iyi yaptığımız zaman ticari tarafı var. Bir şekilde yaşamımızı sürdürüyoruz ama bir taraftan da insanların hayatına dokunabiliyoruz. Ve Çok doğru. çok anlamlı bir şekilde onların hayatında bir değişiklik yapabiliyoruz. Ve o gelişmeleri gördüğümüz zaman bu bizim daha bir sorumluluk da veriyor bize ve bir şekilde daha da iyi şeyler yapmak istiyoruz gelecek için. Ve yani problem yine belki bizim açımızdan ama biz bunu insanlarla paylaşmak istiyoruz. Zaten amacımız, bütün amacımız da o. Harika söylediniz yani. Gerçekten son noktayı koydunuz bence. Geçen bazen özellikle Twitter'da, X'te Hı artık, hı, Elon'un söylediği gibi, bazen yazanlar oluyor bana. Bir tanesi geçenlerde yazmıştı. Hocam sayenizde 8 kilo verdim, çok mutluyum. değil mi? Bir tanesi yazmış, hocam sayenizde spora başladım, gittim cime kaydoldum. Bir tanesi yazmış, hocam sayenizde şekeri bıraktım, kendimi dünyanın en rahat insanı hissediyorum falan. Neler yazanlar var yani. İnsan gerçekten, hakikaten bir kişinin bile hayatına dokunduğunuz zaman, bir kişi sizden etkilenip biraz daha güzel yaşadığı zaman, size dua ettiği zaman gerçekten ayrı bir haz alıyorsunuz. Dünyanın bütün paraları olsa öyle bir tatmin vermez size. Çok doğru. Ben onu hep yani hissettiğim için ve onu keşfetmem bir 5-6 sene sürdü bu işe girdikten sonra. Dedim yani burada başka bir şey var ve artık sadece olay parayla ilgili değil. Bir şekilde farkındalık yaratıp insanların hayatında bir etkileşimimiz oluyor ve inşallah daha iyi yaşamalarına sebep oluyoruz. O yüzden tekrardan katıldığınız için ben çok teşekkür ediyorum. Biz Ben bu de. programlara devam edeceğiz. Hem İngilizcesinde hem Türkçesinde. Cuma günü programımız yayında olacak. Tekrardan bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.